Tere õhtust, korvpallisõbrad! Pallkorvi alustab taas. Tänases saates räägime meie kahest tippklubist Tartu Ülikool Rockist ja PC Kalev Cramost. Lisaks teeme päris palju juttu naiste korvpallist ja saate lõpus näitab oma viskeoskust Keter Jaani. Aga enne veel alustame me tänase vaataja mänguga, nimelt kõikide vahel, kes saadavad meile saate ajal Facebooki privaatsõnumina või meilile eestipallkorvi@facebook.com stuudiokülalise nime. Nende vahel loosime järgmises saates välja ajakirja Basketball 6 kuu tellimuse. Aga nüüd tänase saate juurde. Kalev Cramo legionäär Marko Killingsworth loodab Eestis täiendada oma muljetavaldavad meistritiitlite nimekirja. 90-ndate teisel poolel Eesti meistriliiga siilanud Chris Moore tahab aidata Eesti noortel tippu jõuda. Tartu Ülikool Rock soovib FIBA Europe Cupil kõrgetele kohtadele mängida. Eesti-Läti ühisliiga naiskonnad mängisid möödunud nädalavahetusel Tallinnas. Kristjan Kangur on uue koduklubi Vitoria Laboral Kutša eest väljakul käinud juba nii Hispaania kui ka Euroliigas. FIFA spordi staaride vabavisete edetabeli uus liider on Keter Jaani. Sellised on tänased teemad ja meie stuudiokülaliseks on Eesti naiste koondisse kuuluv 1182 Tallinna liider Birgit Püü. Tere õhtust! Tere! Millised on nüüd teie selle hooaja eesmärgid ühisliigas? Esimesed kolm mängu peetud, kirjas 2 võitu, 1 kaotus. Kuidas oled rahul hooaja algusega? Ma olen väga rahul, et ma arvan, et meie mäng TTT Riia vastu näitas meie naiskonna sisu. Et kui me eelmisel hooajal ütleme niimoodi päris sellist mängu ei näidanud, nagu me näitasime siin paar nädalat tagasi, et ma arvan, et me liigume väga õiges suunas ja natuke veel kokkuharjutamist ja ükse mõistmist ja siis ma usun, et me oleme võimelised ka selle võidu ära võtma. Eelmisel hooajal jäite tegelikult ühisliigas 3. koha kohtumises alla Eesti suurimale konkurendile Tallinna Ülikoolile. Kas sellel hooajal on eesmärgiks olla parim Eesti klubi või ikkagi jahite kindlalt medalit? Ei, ma arvan, et kindlasti ei saa öelda nüüd, et me lähme nagu pedale tagasi tegema, et see oleks nagu vale, et me ikkagi jahime medalit. Et mina isiklikult julgen välja öelda, et alla hõbeda nagu ei tahaks leppida sel hooajal. Aga kuidas hindad Tallinna Ülikooli siin hooaja algust, et nende koosseis on kõvasti muutunud? Noh, jah, et eks nad on natukene muutnud oma koosseisu, samuti ka meie, et ma ei ole väga palju nende mänge näinud selles mõttes, et ma ei oska niimoodi innata, et aga tulemuste järgi vist võib öelda, et nad on ikkagi nii-öelda nagu oluline naiskond selles liigas ja endiselt suudavad võita vastaseid, keda nad võitsid ka eelmistel hooaegadel, et ma arvan, et oluline vastane meile. Aga enne kui jätkame vestlust siit stuudiost, vaatame, kuidas hindavad ühisliiga hooaja algust Eesti naiskondade peatreenerid. Lisaks meeste korvpalli kajastamisele on pallkorvi saatel suur rõõm näidata ka naiste korvpalli ning seekordses saates võtamegi luubi alla valitseva Eesti naiste meistri 1182 Tallinna tegemise ning Tallinna Ülikooli naiskonna tegemised. Valitsev Eesti meister 1182 Tallinn on ühisliiga hooaega alustanud 3 mängust saadud 2 võidu ja 1 kaotusega. Ainus kaotus saadi sealjuures liiga suurfavoriidilt Riia TTT-lt, kellega veel kuni 4. veerandini mängiti kui võrdne võrdsega. Naiskonna peatreeneri Howard Fryeri sõnul on tiimi eesmärgid samad, mis mullu. Ära tuleb napsata kodune meistritiitel ning ühisliigas parandada möödunud hooaja pisiviga ning jõuda ka seal medalile. Ühisliigas meil on väike pettimus, et ei saanud eelmise aasta medalit ja nüüd me tahame kindlasti, et me saame medalit, et kindlasti. Aga me mängime ka see Eastern European Women's Basketball League ja noh, see on väga raske, väga hea kõrgetasemid, aga me tahame ka hästi nendega ka mängida. 2 hooaja vahel naiskond suuri muutusi läbi elama pidanud pole. Tuumik on säilitatud ning isegi pinki on suudetud kasvatada. Nüüd see on natukene imelik meie jaoks, sest eelmisel aastal meil oli ainult 10 ja nüüd meil on 12 ja nüüd on raske minu jaoks, et
kui me vahetame, et sest kõik tahavad mängida. 1-1-8-2 suurim kodune konkurent Tallinna Ülikooli naiskond on aga hooaja eel läbi teinud väga suured muudatused. Välismaalased on lahkunud, kuid nad on asendatud noorte mängijatega, kellest suurem osa harib end just Tallinna Ülikoolis. Kui veel hooaja eel ringles kahtlused, kuidas suuri muutusi läbi teinud koosseis hakkama saab, siis need kartused põrmustati kiirelt. Neljast mängust on saadud 3 võitu ning 1 kaotus ning seegi sarnaselt 1-1-8-2 on saadud Riia TTT käest. Olen rahul, sest võistkond on tulnud need, kes väga tahavad ja noored, kellel on arenguruumi. Ja nagu ma olen öelnud, siis Eesti liigas on kahjuks 10-12 naismängijat, ongi kõik noored ja ma olen väga rahul. Noored, väga võitluslikud mängijad, kõik kiired tahtmist täis ja see ongi tegelikult põhiline. Kui esialgu heideti Tallinna Ülikooli naistele ette suhteliselt lühikest koosseisu, siis nüüd on seda selgelt parandatud. Tuues esmalt tiimi Rosemary Ritsi ning siis teatud üllatusena ka suvel kuuldavasti tippkorvpalliga lõpparve teinud Triine Kasemägi. Pikkuse probleem sai seega kiirelt lahendatud. See on intriig, see oli välja tõmmatud üks lause, aga et sellest tuli, et me oleme madalajalgsed, see ütleme nii, et ei ole väga sobilik naiste rahvaste kohta. Et ütleme nii, et see, et me olime lühemad, istume paremini jalgadel, ei tähenda, et me oleme madalajalgsed. Aga see viga on parandatud, nii et ma loodan, et rohkem me sel teemal rääkima ei pea. Mis võiks olla aga naiskonna eesmärgid hooajal, mil on läbi tehtud väga suured koosseisulised muudatused? No Eestis, kui 4 võistkonda on, siis vähem kui kulla peale nagu minna mängima, olekski natukene, ma arvan, kummaline. Ja mina isiklikult arvan, et ühisliigas tuleb jõuda ikkagi sinna kevadel Final Sixi. Nii palju naiste ühisliigast, aga tuleks korraks ka koondise tegemiste juurde. Eesti meeste koondis mängis tänavu Euroopa meistrivõistluste finaalturniirille. Mis arvad, kaugel Eesti naiskond sellest on? No seda on keeruline öelda, et eks me proovime liikuda selles suunas ja nii-öelda avastart saab juba järgmisel kuul, et novembris, et seda on raske ette ennusta, et kõik sõltub, mis seisus on mängijad, kui palju on vigastatud, aga ma arvan, et see on jälle selline asi, et eks me proovime, et ma ei saa öelda, millal see juhtub täpselt ja kas üldse juhtub, aga me kõik igast tahes loodame ja liigume selles suunas, et endast maksimaalselt anda kõik, et see saaks võimalikuks. Samas Eesti naiskonna seis on võrdlemisi hea praegu, et meie liider Merike Anderson on väga edukalt alustanud Euroliiga hooaega, aga mitmed teised naised mängivad välismaal, et see annab nagu alust head loota. Ei, absoluutselt selles mõttes, et materjali on, et selles ma ei kahtlegi, et lihtsalt ma arvan, et millegi pärast, et me jääme ikkagi oma võimetes nagu alla teistele, et eks see ole kinni nii-öelda meie taktikalistes asjades, eks see ole kinni mängijate individuaalsetes oskustes, et pisi asjad on tegelikult need, mis loevad. Et kui me ütleme siin, et Eestis naisi mängib väljas, noh, ütleme Merike Anderson siis tõesti nii-öelda tugeval tasemel, et siis ütleme, kui me nüüd lähme novembris, lähme vastu Prantsusmaale, et siis seal on ikka tõelised tipud, et noh, et nendega on väga raske nagu nii-öelda võidelda. Samas oled ka ise piiridega mänginud. Endal pole jälle plaani sinna poole suunduda kuhugi Hispaaniasse või miks mitte ka siia kuhugi lähemale? Ei, kindlasti on selles mõttes, et ma arvan, pean ennast veel nooreks mängijaks, aga antud hetkel esmakohal on kool, et mul on veel viimane aasta koolis käia, et kui see saab lõpetatud, siis ma usun küll, et ma lähen ja proovin veel. Selge, aga enne kui hakkame rääkima meeste mängudest, vaatame üle, kuidas on Tartu Ülikool Rock valmis homme algavateks eurosarja mängudeks. Eesti mullune meistermeeskond Tartu Ülikool Rock on suutnud 2 hooaja vahel säilitada eestlaste põhituumiku ning juurde on värvatud ka mõned uued võõrmängijad. Eesmärgid on kõikides sarjades Rockil, aga endiselt kõrged. Kodust meistriliiga hooaega on tartlased alustanud 3 võidu ja 1 kaotusega, mis saadi suurkonkurent Kalev Graamolt hooaja avakohtumises. Kuna võit Valga üle läheb arvesse topeltvõiduna, on neil meistriliiga tabelis kirjas aga 4 võitu ja 1 kaotus. Juba homme alustatakse FIBA Euroopa Cupi sarja mängudega, kui kodus võõrustatakse leedulaste Utena Juventust. Hing ihkab ikka sinna kaugele jõuda, et tahaks ikka head mängu näidata ja võimalikult kaugele jõuda. Ma arvan, et
et see on liiga rahvusvaheline liiga, kus Eesti klubi võiks ja peaks proovima ikka päris kogu aeg ikka kuhugi edasi, nii et aga kuidas see õnnestub praktikas, seda näitab aeg. Nagu mainitud, pole Rockis kahe hooaja vahel suuri muudatusi tehtud ning koduses liigas soovitakse kindlasti mullust edu korrata. Säilitatud tuumik selleks kindlasti ka võimaluse annab. Valmo Kriisa lahkus, Joosep Toomel jääb hooaeg vahele ja Augustas Petšukevitsus lahkus, et ega väga palju muudatusi ei ole. No, me oleme püüdnud hoida sellise stabiilset koosseisu aastaid ja mitte väga palju muutusi teha. Ma arvan, see on ainuõige meiesuguse klubi jaoks. Tahaks, et nüüd tulevad juba siit oma korvpallikooli kasvandikud meeskonna pingile. Niimoodi me püüame oma asja ajada ja suhteliselt eestimeelne meeskond me proovime olla ja siiamaani on õnnestunud, et vaatame, kuidas edasi. Välismaalastest jätkab Rocki meeskonnas keskmängija Karolis Petrukoonis. Uute tulijatena on lisandunud aga tagamängija Valda Šaavas ja ääremängija Brian Harper. Hooaega on eriliselt teravalt alustanud Šaavas, kelle siht on Rockiga võita oma karjääri esimene riigimeistritiitel. They won a championship last year. They know how to do it. They got a lot of same guys that coming back from last year to play this year. And you know, I want to be part of the championship team. I want to win a championship somewhere. You know, we have a high goals right now in the three different leagues we're playing in. And you know, we're going to reach that goal and I'm really happy to be part of it. Mõlemad on üksed lõbusad sellid meeskonnale, ma arvan, üksed positiivsed kujud, nii ma pean siin silmas Evalda Šaavast kui ka Brian Harperit. Et, no mänguliselt nii ja naa, sellepärast, et Šaavas on kindlasti hea käima ja tõmbaja ja kiire mängumees, hea viskega, resultatiivne, korvile orienteeritud mängujut. Et sellist tüüpi meil vaja oli. Brian Harper on minu arust suhteliselt huvitav kuju, et ta on kerge kondiga ja kerge mängumees, et mingil hetkel jääb massi väheks seal korvil, aga püüame siis selle kuidagi teistmoodi kompenseerida. Liigselt pole hooaja alguses satsi rappinud ka vigastuse tont. Peatreeneri sõnul on enamus meestest rivis ning rõõmu teeb ka asjaolu, et pikalt vigastusega kimpus olnud ääremängija Timo Eifus on probleeme seljatamas. Põlv on terve, et nipet-näpet on veel väiksed valud sees. Aga see on rohkem nagu kõõluse valu ja niimoodi, et kui pole pikalt teinud, et terve suvi põhimõtteliselt joosta ei saanud ega midagi, et siis lihased tõmmasid kokku, et nüüd on vaja lihtsalt jalg üles ehitada jälle. Kuidas Tartu Rocki hooaeg jooksma hakkab, näeme lähikuudel. Esimese eelvaate FIBA-sarjale saame aga juba homme õhtul. Kodustele konkurentidele on aga Kert Kullamäel hulganisti kiidusõnu. Just need keskmikud on ikka väga kõvasti ennast täiendanud ja paljudele klubidele on korralikult rahalaevad sisse sõitud minule üllatuseks, et see keskmine tase on siin väga kõva, nii et siin see aasta hakkab veel, ma arvan, hakkab siin veel pulli saama mingil hetkel. Rock alustab siis homme eurosarja, olles sellel hooajal juba kindlustanud koha Eesti karikavõistluste poolfinaalis ja Eesti meisteriligas on kaotatud vaid avakohtumine Kalev Cramole. Birgit, millise mulje on sinule jätnud kaks meie tippklubi seni sellel hooajal? Ei, ma arvan, et nad on väga hästi, mõlemad meeskonnad on väga hästi komplekteeritud, et nii palju kui võimalik, et ma olen ikkagi jälginud nende mänge, et koha peal ei jõua kogu aeg. Aga ei, absoluutselt ma arvan, et nad on väga võimelised ja võimekad võistkonnad. Aga ise Eesti meistriliigas ja eriti karikavõistluste Final Fouris kindlasti hoiad pöialt Tallinna Kalevile, et seal just mängib sinu elukaaslane Renato Lindmets. Just, kindlasti. Ja kuidas Kalevi mäng on sulle sellel hooajal meeldinud, et neil on tegelikult siin abitreenerina lisandunud pingile Raido Roos ja ka mitmed mängijad on uued ja hooaega tõesti suurepäraselt alustatud. Usun, et enne hooaega karikavõistluste Final Fouri neid väga ei pakutud. Ei, ma arvan ka, et isegi minul endale on tegelikult üllatust pakkunud, et nad suutsid Tarvast võita ja nüüd paar päeva tagasi Raplat võita suurelt, et ma arvan, et nad on võimelised veel suuri tegusi tegema. Aga meie tutume nüüd põhjalikumalt Marko Killingsworthiga. Mullune hõbedameeskond PC Kalev Cramo on uue hooaja eel lisanud enda ridadesse päris mitu uut võõrmängijat ning pallkorvi saate fännidel ongi järgnevate saadete jooksul võimalus nii mõnegagi neist tuttavaks saada.
33 aasta vanune Marco Killingsworth on suurte kogemustega mängumees, kes eelmise hooaja lõpetas küll Monaco basketis, kuid enamus hooaega pallis Ekaterinburgi Uraali meeskonnas Venemaal. Varasemalt on jõuline mängija pallinud ka Ukraina, Türgi, Itaalia, Iisraeli, Bulgaaria ja Puerto Rico klubides. Seega on tegemist tõelise maailmaränduriga. Enda peamisteks tugevusteks peab mees jõudu ja kiirust. I'm strong as hell and I run a lot, so and I rebound the ball really really well, so and I'm great on the block, so I mean that's like my job, right? my thing is posting up a lot, rebounding, stuff like that, playing very hard. Do you have any weaknesses? Do you have your kryptonite? Oh man, my kryptonite is No. I mean, I'm not gonna tell you I know other people watching this thing, but I have no weaknesses. I'm just gonna say it like that, no weaknesses. Eesti ja eestkätt Kalev Cramo pole mehe jaoks mingit tundmatud suurused. Paar hooaega tagasi jooksis 203 sentimeetri pikkune ameeriklane väljakule ka Saku suurhallis, kui esindas toona PC Donetski ridasid. Ukraina klubi värvides kogus vasakukäeline mängija Kalevi vastu pallides kahes mängus 20-19 punkti. Sarnast mängu loodata näidata ka nüüd Kalevit esindades. I want to just stack up championship. That's my personal goal, you know. And as a team goal, like the same thing, you know, just to bring the championship back. Viimane kuu aega, mis Killingsworth on Eestis veetnud, on tal möödunud enne kõike trenni tähe all ning riiki suurt tähe õnnestunud pole. Omad emotsioonid on tal siiski käes. So far it's good, man. It's just cold as hell. It's getting cold, but I like it because it's so small. It's all the games you can play and you can come back home. And you know, you sleep back in your bed and then you can sleep in your bed before the games. That's good. Enda suurimaks eeskujuks peab jõuline ameeriklane legendaarset NBA staari Karl Malone'i. Platsil on tegemist väga jutuka mehega, kes püüab meeskonna vaimu kõrgel hoida. Oma uutest meeskonnakaaslastest ja treeneritest on ta igatahes vaimustuses. Coach Cool as hell, he listened, you know, he let the players talk, you know, have their own opinion, you know, you can go to him and talk to him. Martin, assistant coach, you know, he played in the NBA, and, he's super cool, you know, and they listen, you know, that's what I like about it. Rather than being one of those coaches just have their own mind frame and you do what he tell you and that's it, coach is open-minded. Kas maailmarändur Killingsworth ka eeskuju Karl Malone'i vääriliselt Kalevis pallida suudab, näeme hooaja jooksul. Eeldused selleks on aga kindlasti olemas ning seda loodavad ka fännid. Nüüd on kätte jõudnud see aeg, kui loosime välja ajakirja Basketball 6 kuu tellimuse ja seda kõikide fännide vahel, kes jagasid meie Facebooki postitus tänase saate algusaja kohta. Palun võtta siit korvist, Birgit, siis üks nimi. Nii, ja võitja on Targo Väärtnõu. Palju õnne, Targo Väärtnõu, võtame teiega pärast saadet ühendust ja teatame, kuidas ajakiri teieni jõuab. Tuletan veel kord meelde, et kes saadavad meile praegu saate ajal Facebooki privaatsõnumina või meilile eestipallkorvi@facebook.com stuudiokülalise nime, nende vahel loosime järgmises saates välja ajakirja Basketball 6 kuu tellimuse. Meie jätkame nüüd aga lühikes ülevaatega Kristjan Kanguri tegemistest. Eesti korvpalli toetab Unibet. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kristjan Kanguri koduklubi Vittoria Laboral Kutša alistas eile õhtul Malaga Unikaha 74-66. Kangur viibis väljakul 16 minutit ja viskas 2 punkti. Kangur on nüüd kahes Hispaania liiga mängus visanud keskmiselt 13 minutiga 2 punkti ja Euroliigas sama ajaga 4,5 punkti. Vittoria Laboral Kutša on Hispaania liigas võitnud kõik 3 kohtumist, Euroliigas on saldo 1 võit ja 1 kaotus. Järgmise mängu peab Vittoria Laboral Kutša 1. novembril kell 14.00 Gran Canaria vastu ja seda mängu näitab otse ülekandes ka Tallinna Televisioon. Eesti korvpalli toetab Unibet. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Me jätkame loosimistega ja nüüd selgub, kes võidab FIFA spordi poolt välja pandud spoolingu korvilaua ja palli. See auhind läheb loosi kõikide meie fännide vahel, keda on juba üle 3000. Olen nummerdanud kõik fännid siin lehtedelle 1-25. Birgit, ütle üks number. Number 17. 17 ja võta siis siit üks leht.
Nii. Ja number 17, Skliff Wilks. Nii et sellise kasutaja nimega inimene on võitnud selle korvilaua ja palli. Palju õnne võitjale. Võtame teiega pärast saadet ühendust ja teatame, kuidas auhind teieni jõuab. Aga aitäh, Birgit, stuudiosse tulemast ja edu sulle alanud hooajaks. Aitäh, aitäh kutsumast. Meie näitame nüüd teile aga teist poolt eelmises saates nähtud intervjuust 90-ndatel Eesti meistriliigas hiilanud Kris Muuriga. Kui Kris Muur ise veel korvpalli mängis, pani ta väga suure rõhu just suvisele ettevalmistusele ja omal ajal õnnestus tal mängida tõeliste superstaaridega. I attended the University of Southern California. I played for one of the college basketball best coaches, George Ravlin. He's a Hall of Fame coach. So everybody, you need to Google George Ravlin if you want to know who that is. When I played basketball, I played professionally sometimes in Venezuela, Puerto Rico, you know, I never stopped playing. So let's say if I go a season in Europe, then I have 2 weeks free. And then I'm playing again in Puerto Rico or Venezuela or Santo Domingo, and or I work out in I was working out in the summertime in UCLA's gym. You know this university. There Magic Johnson used to open the gym. So I had an opportunity to play with Magic Johnson, Sean Kemp, Reggie Miller, Shaquille O'Neal, who else? Kiki Vandeweghe, Doc Rivers, you know, which is now coaching the Clippers. I had a chance to play, you know, with them in the summer, and it took my game to another level, you understand? Because if I could play, here I am playing against guys in the NBA, if I can, you know, run and dunk and make baskets on them, then in my mind, nobody can stop me. So this was probably the best two or three summers in my basketball career, you know, because it kept me on a higher level. I think what Estonia need is they need like a summer league like this, where guys, like a professional summer league, where guys can go and work on their games in the summertime, you know. So let's say about two or three games a week like this, and they need to limit the street basket playing, because this is not really, like, this is not 5-on-5. This will not, I think this will, not talking bad about street basket or, you know, the street ball, but this will more like hurt their game than help it, because you're playing outside on the concrete and you're at a higher risk of getting an injury or getting hurt or breaking a finger or something like that. So I think that Estonia needs like a summer league. Hopefully next summer I could start some kind of league here in Terrace Sportikeskus. Help all players. Unelmate liiga NBA uks jäi Muurile siiski suletuks ja seda tema enda sõnul hea agendi puudumise tõttu. I had some opportunities, but I didn't take up on them. You know, I didn't even follow up on this invitations to Philadelphia 76ers camp or the Charlotte Hornets camps. It's my fault. But if I could go back in time and change it, I would, but I can't, so better not to think about that. Meie saade hakkabki lõpule jõudma ja jäänud on veel vaid FIFA spordi staaride vabavisked. Selle saate lõigu toetaja FIFA Sport paneb ka järgmises saates meie fännidele auhinna välja. Nii et liituge ikka meie Facebooki lehega Pall korvi ja juba järgmises saates 9. novembril kell 22.00 võite võita selle piiki seljakoti. Jah, tõepoolest, ma ei eksinud, alates järgmises saatest oleme edaspidi eetris täpselt kell 10. Juba sel pühapäeval on aga Tallinna Televisiooni eetris tõeline korvpallipäev, kui kell 12.00 näitame PC Kalev Cramo mängu VTB ühisliigas ja kell 14.00 Kristjan Kanguri koduklubi mängu Hispaania meistriliigas. Aga nüüd on teie ees Keter Jaani. Me jätkame täna rubriigiga FIFA spordi staaride vabavisked, kus tuntud inimesed käivad meil külas ja neil tuleb pisata 10 vabaviset.
Eelmises saates tabas laulja Artjom Savitski 10 viskest 2. Seekord oleme palunud saatesse esimese naisterahva ja meie külaliseks on alati särav laulja Keter Jaani. Hei. Tere, Keter! Tere. Suur rõõm siin näha. Ei ole tõesti ammu sind kuskil väga kohanud, et sellel aastal sai osale üheski laulusaates, et millega üldse tegeled? Pea kõik saated on juba läbi käidud, aga laulmisega tegelen ikka ja tegelikult on üsna kiired ajad, samas saan ma ka puhata. Et tõepoolest, kui nüüd väga aus olla, siis alles hiljuti ühel väiksel kontserdil kohvikus siin nägin, aga kui palju selliseid üldse esinemisi siin ütleme veel enne jõule, kui päris kiireks läheb ees ootamas on? Ütleme nii, et enne jõule on pisut rahulikum. Ehk siis kogunend, kuigi ma pean tunnistama, et see, mida ma teen, et see ei väsita mind üldse, kuna see, mida ma teen, seda ma armastan. Aga lisaks laulmisele ma tean, et sa armastad ka sporti. Et mul tuli tegelikult just meelde, et ma olen korra teinud sinuga intervjuud ka pärast ühte jooksuvõistlust. Et jooksmine sulle meeldib, aga millised on kokkupuuted korvpalliga? Korvpalliga, ütleme nii, et koolis kehalise kasvatuse tunnis sai korvpalli pisut mängitud. Aga ega ma rohkem väga niimoodi suuret ei olegi korvpalliga kokku puutunud, kui siis olen paaril mängul käinud ja mul on au olnud hümni esitada. Aga kui peaksid valima siin pallimängude vahel, kas eelistaksid ikkagi korvpalli? Vot, ei tea, tegelikult pallimängud on kõik nii erinevad ja iga üks on omamoodi eriline, et igal ühel on omad võlud. Väga hea vastus, aga oled kindlasti ju ka vabaviskeid kunagi proovinud. Mis sa arvad, palju õnnestub sul kümnest tabada? Oi, ma ei oska seda öelda. Eks seda ole varsti näha, sest et ma ei ole, vaat korvpalli ma ei ole väga ammu mänginud. Aga hakkame pihta. Hakkame. Sulle visatud. Hea sööd, mille tuleb hästi välja. Ja tuli ära. Tuligi. Lahe. 3-1, väga hea. Ja läheb järjest 5-3, nii et suurepärane Kalev Kraama mängijad peavad õppust võtma. Kümnest viis! See oleks võinud kauem kesta. Keter, 10-5, tõesti suurepärane tulemus. Oled ise ka üllatunud või lihtsalt rahul, et 10-5 ongi selline tavaline? Ei, see tavaline vähemalt minu jaoks kohe kindlasti ei ole. Et ma olen üllatunud. Väga tore oli. Aga Keter, tegelikult ma tean, et sa oled käinud korvpalli vaatamas ka välismaal. Jah, me käisime, kui ma olin pisut väiksem, käisime minu pere ja siis Valmo on Kriisa pere. Käisime Hollandis Valmo mänge vaatamas. Et see oli väga, väga lahe elamus. Nii et korvpalliga kokkupuuteid küll ja tõesti 10-5 on suurepärane tulemus ette teistele staaridele. Ja FIFA Sport tänab sind selle suurepärase soorituse eest siis 150 euro väärtuses toodetega. Edu siis sulle laulmises, kontserditel, etendustes, kus iganes sa esined. Suur aitäh! Uued staarid aga juba kahe nädala pärast, 9. novembril kell 22.00.